Ntawm no ces yog peb cov tsheb thauj neeg ncig teb chaws nyob rau Thaib teb nyob rau lub xeev Tseej Maim. Qhov ntawm no ces yog hauv Thaib teb xeev Tseej Maim na, qhov chaw tuaj mus saib dawb tsis poob nyiaj ib npam ib hlis ib npua luag li neeg txawv teb chaws los tsis poob, neeg Thaib los tsis poob ces yog qhov no na. Kuv coj nej mus saib na, taug txoj kev no mus. Ntawm no ces yog cov Suav los yog cov tib neeg txawv teb chaws li tuaj ntau heev, vim sib tias tsis poob nyiaj ces Amelikas los nyiam tuaj. Ces ntawm no ces lawv hu ua อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตอง no na, Thaib hu li no. Amelikas ces Bua Tong Waterfall. East Fall National Park, park na, ntawm no yog park na, park no. Ces กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า no na, พันธุ์พืช. Ces qhov no ces yog tib neeg tuaj mus ncig na. Qhov no ces nyob Thaib teb nyiam nej tuaj txog ces tuaj saib dawb xwb na. Nej tsis paub ces nej tuaj txog Tseej Maim ces nej tias mus น้ำตกบัวตอง no ces tuaj rau qhov no na. Ces tuaj txog ntua qhov no, lub tshav ces zoo li no na, tib neeg mus coob li coob. Ces tuaj txog no muaj ib co ntses na, cov ntses no peb ua ntses pas nis no yog Thaib ua pas nis no ho, cov ntses dawb thiab, ib co ntses liab ntses txaij thiab. No ces feem ntau yog cov neeg txawv teb chaws tuaj na, tib neeg Thaib tuaj thiab tab mas lawv tuaj tsawg thiab lub caij ntuj qhua xwb. Neeg Thaib ces lawv tsis tshua xyeej tuaj na, lawv mus ua liaj ua teb ua hauj lwm ua num tej tas lawm, lawv tsis tshua tuaj, lawv tuaj hnub vas xaum vas nas thib xwb. Tuaj los tuaj tsawg tsawg li. Ntawm no ces yog chaw ncig ua si na. No ces yog tuaj mus ncig ces nej tuaj mus rub hlua, tuaj mus ncig hlua los tau na. Nab phub kem xis na. Hoob dej muaj chaw rau nej siv hoob dej huv tib si siv dawb xwb, tsis poob ib npam ib nplis ib npug nplua ib npam li na. Nej tus xav tsis paub ces hu tuaj kuv vam meej qhia nej tuaj na. Kuv yog VM Hmoob Thaib Thuam na. Nej sov hauv Facebook tias VM Hmoob Thaib Thuam no ces tawm kuv na. Tus xov tooj ces 0979852250 na. Tuaj tuaj no nej xa nej cov khaus ntub ces nej tsum muab hle rau no, ces nej xa ko taw noj ntawd, xa ko taw noj ntawd. Ces caum cov Amelikas no mus noj ntawd. Nqe no hauv ces mus plaub theem, mus plaub theem rau nram no ces rau puag hauv no puag nrad, puag nram cov kwj ha nrad ces nej nce raws no los no li cov no nce nce na. Nce raws li cov Amelikas no nce los, tuav cov hlua no nce los na. Ces nce raws kab no los cov no nws muaj ib txoj ib txoj kev me me los ces muaj muaj dej thiab. Ces cov tib neeg Amelikas mas nyiam thiab nej txawv teb chaws mas nyiam tuaj tsuj no kawg nkaus na. Tuaj nce ces rub cov hlua no, lawv ua ib co hlua ces cov tsag no yog uas dej zeb taub txuab los yog ntawd xwb na. Ces thaum nej nce ntawd los nej nce tsis tau los muaj hlua rau nej rub huv si ces nej nce coj me nyuam yaus tuaj mus ua si. Amelikas mas nyiam coj me nyuam yaus tuaj mus xyaum nce tej no, tej pob tsag no na. Vim sij tias cov zeb taub txuab no ces nws xem xem na ces nws tsis nplua na. Nws nyob no ces muaj Amelikas muaj Suav muaj neeg tib neeg txawv teb chaws coob coob li tuaj na. Coj nej mus saib os. No ces da dej los tau, chaw da dej los tau na. Chaw nce nram no los tau. Nce li cov niam Amelikas no nce los na. Nce li tus niam Amelikas no nce. No, ces nce nrad los rau qhov no los, nce cov pob tsag zoo no los na. Saib na, cov tub hlua ces lawv nce no los na, zoo zoo nkauj li no na. Ho cov zeb taub txuab no ces nws tus nplua na, ces nej hle khau ces nws xem xem li na. Ces xyaum nce tsag. Ces muaj cov hlua no rub ib theem ib theem ib theem no puag nram no los, nws muaj plaub theem tsib theem no puag nrad los. Ces lawv nyiam coj me nyuam yaus tuaj xyaum nce tsag, tej tsag no, tej tsag dej no na. Ces yog nej leej twg nyiam los hu rau kuv, vam meej coj nej sawv daws tuaj mus ncig na. Yog nej tsis pom qab los vam meej mam qhia nej tuaj na. No kuv VM Hmoob Thaib Thuam na. Kuv lub npe hauv Facebook ces hu ua tus V thiab tus M lawm, ces Hmoob Thaib Thuam no na. Nyob sau tus Hmoob thiab Thaib Thuam no ces yog na. Nej mus tsawg lwm los tsis hais li na, tuaj thaum 8 moos sawv ntxov, lawv qheb txog 4 moos tsaus ntuj xwb na, ces tag li ntawd lawm. Ces nej tuaj lig rau ntawd ces tsis tau mus thiab na. Tiam sis tias ntawm no ces lawv muaj cov tib neeg saib xyuas qhov chaw ruaj ntseg no, vim sij tias tsam leej twg ho mus poob tsag lauj, ho mus ntog lauj, tej muaj cov tas luaj cov thab ham no hu tsheb maum tuaj tos nej mus tsev tshuaj na. Yog tsis muaj cov maum no ces lawv pub nej mus dawb xwb ces lawv yuav tsum cam kam sij hawm rau nej. Cov no ces yog cov zaub suab, tus zaub suab peb noj noj rau rau ntses noj qab qab li. Txoj kev pem no ces mus pem qhov dej txhawv kiag na, qhov dej txhawv kiag pem no los. No yog nej tuaj qhov no nej yuav tso drone ces nej tsum tau thov nub yaj los thov kev tso cai ntawm lawv na. Ntawm no ces yog ua the ya lawm na, muaj tim no muaj tsiab hav zoov muaj ub muaj no. Tej Meskas los tuaj sib hnia tom tej tod li, nej saib, peb mas pom ces peb qhov muag liab liab li. Saib zoo nkauj tshaj plaws.